เอาครับผมถ้าใครมาแล้วนะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลทิ้งไว้ใน Google Meet ของเราได้เลยนะครับชื่อนามสกุลแล้วก็รหัสนิสิตนะครับผม
อย่าลืมนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับให้พิมพ์ชื่อนามสกุลแล้วก็รหัสนิสิตนะครับในช่องของแชท Google Meet เราได้เลยนะครับผมทุกคนได้ยินเสียงอาจารย์ชัดเจนไหมเอ่ยได้ยินค่ะชัดเจนนะครับผมชัดเจนนะโอเคได้ครับ นะครับทุกคนพิมพ์ชื่อนามสกุลกันเรียบร้อยแล้วเนาะพิมพ์ชื่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับวันนี้อาจารย์เอาตัวส
ไลด์ของเรานะครับเข้าไปอยู่ในลิงก์ใน Dropbox เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก่อนอื่นได้อาจารย์ต้องถามก่อนนะครับว่าทุกคนได้ยินเสียงอาจารย์ไหมเดี๋ยวจะไม่ได้ยินกันได้ยินไหมครับได้ยินค่ะโอเคชัดเจนเนอะชัดเจนนะโอเคครับอ่าอ่ะวันนี้นะครับเราจะมาคุยถึงเรื่อง Introduction to Business แบบพื้นฐานเลยนะเป็น Intro ไม่ใช่ Introduction to Business Introduction to Multimedia นะครับด้วยตัว Multimedia เนี่ยความหมายของมันอาจารย์ปิดไมค์ค่ะฮัลโหลคือทุกคนได้ยินเสียงอาจารย์ยังได้ยินแล้วค่ะพอดีเมื่อกี้เหมือนเน็ตของอาจารย์มีปัญหานิดนึงนะครับต้องขอโทษด้วยงั้นเรามาเริ่มใหม่นะโอเคโอเคค่ะนะครับถ้าสมมติว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับหรือว่างงเห็นว่าอาจารย์หายไปกรุณาทักอาจารย์นะครับบางทีเน็ตอาจจะหายหรือว่าเสียงหายนะครับต้องต้องฝากช่วยกันเตือนอาจารย์ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับโอเคครับมาโอเคครับมาวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูถึงเรื่องว่าอะไรคือมัลติมีเดียแบบ introduction เลยเป็นพื้นฐานเลยนะครับว่าเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยใช้คำว่ามัลติมีเดียเนี่ยด้วยความหมายแตกต่างกันเยอะแตกต่างหลายๆคนมีความคิดบางคนมีมุมมองที่เกี่ยวกับมัลติมีเดียแตกต่างกันเช่น a consumer entertainment vendor คนที่เป็นคอน sumer เป็นพวกคนที่ใช้พวก entertainment ก็จะพูดว่าไอ้ตัวโฟนคอมพานีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวกโทรศัพท์เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องมัลติมีเดียเนี่ยเป็นพวก interaction TV ก็จะเป็นลักษณะของ interactive TV นะครับที่มีช่องมากกว่าเป็นร้อยๆช่องหรือเป็นพวกเคเบิลทีวีที่สามารถส่งผ่านตัวความเร็วสูงของอินเทอร์เน็ตได้หรือถ้าเป็นพวกฮาร์ดแวร์ถ้าใครที่เป็นทำพวกฮาร์ดแวร์ก็จะมองถึงเรื่องพวกมัลติมีเดียเนี่ยที่จะมองเป็นแล็ปท็อปที่มีคุณภาพสูงนะครับหรือจะเป็นพวกไมโครโปรเซสเซอร์ไอ้พวก superior of multimedia enable ก็คือพวกคนที่ใช้มัลติมีเดียสูงเนี่ยก็อาจจะพูดถึงเรื่องไมโครโปรเซสเซอร์ที่จะเข้าใจถึงเรื่องลึกๆของมัลติมีเดียแต่เรานะครับกลับมามองกันดูในแบบเบสิกพื้นฐานได้เลยนะว่าพวกคอมพิวเตอร์ไซน์พวก engineering student เนี่ยจ
ที่ใช้เล่มนี้ซึ่งอาจารย์เอามุมมองของเอนจิเนียร์เข้ามาสอนพวกเรานะครับผมแต่เราจะไม่ลงลึกถึงเรื่องการทำโคดดิ้งการทำเอนจิเนียร์อย่างนั้นไม่เอานะเราไม่เอาแต่เราจะมองถึงว่าเป็นพวก application oriented view ก็คือพวกมองด้านโปรแกรมแอปพลิเคชันที่มองพวกมัลติมีเดียในมุมของการใช้รูปภาพการใช้ข้อความรูปภาพภาพเขียนกราฟิกแอนิเมชันวิดีโอซาวด์แล้วก็พวกอินเตอร์แอคทีฟบางส่วนเอามาใช้ในพวกคอมพิวเตอร์บ้างนะครับหรือเอามาใช้ในรูปแบบ text บ้างเอามาในเช่น traditional form บ้าง print บ้าง hand of product material บ้างนะครับซึ่งจะเห็นว่ามัลติมีเดียมันคือรูปแบบของ many of multiple เวลาเรามองถึง multi นี่คือ many or multiple คือหลากหลายอย่างมี medium of communication ก็คือ media นะครับการใช้ตัวสื่อหลายๆอย่างในตัวเดียวกันไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงวิดีโอนะครับรูปภาพที่เป็น still image เป็นข้อความนะครับเป็นคำพูดต่างๆพวกนี้เอามารวมกันแล้วก็เราก็อาจจะเพิ่มตัว interactive เข้าไปด้วยในบางอย่างเดี๋ยววันนี้จะมีตัวรูปแบบอะไรให้ดูนะครับผมหลากหลายอย่างเวลาเราพูดถึงเรื่องเขาพูดถึงเรื่อง convergence นี่คือตัวสำคัญหลักนะครับ The popular notion of convergence ก็คือการที่แบบสามารถที่ไปอยู่ได้ converge ไปอยู่ได้ในทุกๆส่วนนะครับให้ทุกส่วนเนี่ยมันสามารถลิงก์เข้าหากันแล้วบรรจบกันได้ร่วมกันได้นะครับเป็นพวก convergence เนี่ยมันก็คือพวกที่อยู่ในคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนเกมดิจิตอลทีวีมัลติมีเดียเบสเซิร์ชแล้วก็ไอ้พวก convergence พวกนี้เนี่ยมันอยู่ในอนาคตแล้วก็ fully function all around พวกนี้เนี่ยครับมันจะอยู่ในรูปแบบที่สามารถเชื่อมต่อกันเข้าถึงกันแล้วก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้นะฮะแล้วมันก็สามารถที่จะเอาฟังก์ชันพวกนี้ไปเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆให้ผู้ใช้งานแล้วก็ผู้ทำงานได้นะครับมัลติมีเดียเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของมุมมองที่น่าสนใจของพวกคอมพิวเตอร์นะครับของพวกมุมมองพวกคอมพิวเตอร์แล้วก็เริ่มต้นของตัวคือหลักสำคัญของมัลติมีเดียเนี่ยตอนนี้เขาจะ move ขึ้นไปเป็น interactive multimedia มันก็คือการส่วนผสมของมัลติมีเดียที่มีสื่อหลายอย่างผสมแล้วผู้ใช้งานสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับมัลติมีเดียนั้นได้เช่นการกดการรีดการพูดการมองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นพวกที่มันอยู่ในรูปแบบของมัลติมีเดียในหน้าร้านนะครับที่เป็นพวกร้านเสื้อผ้าที่สามารถเอามัลติมีเดียไป interaction มัลติมีเดียเข้าไปเกี่ยวข้องช่วยส่งเสริมในการขายช่วยส่งเสริมในส่วนต่างๆได้เยอะนะครับเขาพูดว่า component ของส่วนประกอบเนี่ยของมัลติมีเดียเหมือนที่อาจารย์พูดไปว่ามันเป็น multiple modulate นะครับ modality นะครับพวก text audio image drawing animation video and interactive in multimedia ซึ่งมันสามารถทำให้เกิดความหลากหลายในการใช้งานและส่วนประกอบของมัลติมีเดียได้เยอะนะฮะอย่างเช่น
จะใช้พวก real time AR ก็ได้ massive multiplayer ออนไลน์วิดีโอเกมก็ได้นะครับหรือเอาพวกนี้มันอยู่ในพวกสมาร์ทโฟนแล็ปท็อปแท็บเล็ตนะครับใช้พวก GPS เกมคอนโซลพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ด้วยหรือ Shape Shifting TV พวก Shape Shifting TV เนี่ยหมายถึงพวกที่มันเป็นเหมือนเป็นทีวีพวกสมัยใหม่ครับที่สามารถที่จะเอาเหมือนโหวตผ่านมือถือแล้วสามารถขึ้นบนทีวีได้หรือทำอะไรที่มันสามารถอินเทอร์แอคชั่นกับทีวีได้ในเรียลไทม์ได้เลยในทันทีนะครับหรือพวกกล้องที่เมื่อถ่ายรูปแล้วมันก็สามารถที่จะบอกไกด์ไลน์เราได้ว่าควรจะต้องทำยังไงนะครับหรือเป็นเว็บเบสวิดีโอเอดิเตอร์ที่สามารถ create new video ให้เราเลยหรือพวก cooperative education environment ที่ให้นักเรียนเนี่ยช่วยแชร์สามารถที่จะแชร์พวกเกมที่มันเป็นพวกการศึกษาแล้วก็สามารถที่จะใช้พวกเมาส์2ตัวที่คอนโทรลมันได้นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็คือสามารถใช้สื่อใช้อินพุตหลากหลายอันแล้วก็ใช้สื่อผสมหลากหลายอย่างสามารถที่จะเอาไปทำให้เกิดข้อมูลใหม่ๆหรือสื่อสารอะไรใหม่ๆตามสิ่งที่เราต้องการได้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกช่วยในการหาตามพวก database พวก target ต่างๆนะครับ component ของพวก artificial นะครับเป็นต้นพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็น component เรากลับมามองดูนะครับว่า past and present เนี่ยจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงอันนี้คือเราอาจารย์ตัดมาเป็นยุคๆนะเราอยู่ในเล่มเนี่ยมันจะยุคเยอะไปหน่อยนะครับพวก early of multimedia เนี่ยมันก็คือเป็นพวก newspaper ได้นะครับพวก mass communication media ใช่พวกใช้ข้อความใช้พวกกราฟิกใช้ image นะครับช่วงก่อนที่จะเป็นเกิดจากก่อนที่มันเกิดจากพวกกล้องวิดีโอที่เป็นผ่านมานะครับถ้าเกิดจากกล้องวิดีโอที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะใช้เป็นพวกการวาดรูปด้วยมือนั่นเองนะครับผมก็จะเห็นว่าอุปกรณ์การถ่ายรูปเสียงเนี่ยมันก็แยกเป็นคอมโพเนนต์กันนะครับแต่เมื่อเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปการอัดการรวมของข้อความเนี่ยของข้อมูลเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปอยู่ในใส่ในพวกแท็บแม่เหล็กต่างๆได้จนถึงขั้น CD ตอนนี้ก็อยู่ในรูปแบบไฟล์ต่างๆนะครับไฮเปอร์มีเดียเว็บและอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเข้ามาช่วยทำให้เกิดมัลติมีเดียที่สามารถกระจายในวงกว้างแล้วมีลูกเล่นได้มากขึ้นไฮเปอร์มีเดียเนี่ยก็คือพวกเหมือนไฮเปอร์มีเดียไฮเปอร์เทคเนี่ยก็คือการลิงก์จะเห็นจากมุมขวาล่างของอาจารย์นะครับก็คือการลิงก์จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งตามที่เราซ่อนลิงก์ไว้ในตัวข้อมูลของเราได้นะครับพื้นฐานของพวกนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เอาสื่อหลากหลายอย่างมาผสมกันเหมือนที่บอกแต่มันสามารถทำให้มันเกิดคอมเพล็กซ์เกิดมีความซับซ้อนมีเป็นเลเยอร์ได้มากขึ้นนะครับทำให้เกิดคำว่า variety ของตัวมัลติมีเดียมากขึ้นเกิดการลิงก์กันจากซีนหนึ่งไปอีกซีนหนึ่งจากซีนหนึ่งไปอีกซีนหนึ่งจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งมันสามารถทำให้มัลติมีเดียมีการอินทิเกรชันมากขึ้นนะครับตัวมัลติมีเดียในปัจจุบันใน New Millennium เนี่ยจะเห็นได้ว่าพวกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันสามารถเข้ามาอยู่กับเราได้มากขึ้นเร็วขึ้นและดีขึ้นมันเลยเป็นเจเนอเรชันของมัลติมีเดียที่มันอยู่ออนโซเชียลอยู่บนโมบายอยู่บนคลาวด์คอมพิวติ้ง
ที่มันพร้อมที่จะแชร์ให้ทุกคนได้ดูโดยบทบาทของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเข้ามาช่วยทำให้การทำงานง่ายขึ้นและเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะพวก High Definition Video พวก 3D Multi-View Video Capture พวก device ต่างๆเนี่ยที่สามารถที่จะส่งต่อกันได้หรือการใช้พวก Remote Cloud Resource เนี่ยที่จะเพิ่มแล้วส่งเข้าไปอยู่ในพวก Social Ecosystem ได้ง่ายขึ้นและดีขึ้นโดยเฉพาะพวก 3G 4G 5G เนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวการทำงานของตัวมัลติมีเดียมันง่ายขึ้นชัดเจนขึ้นและดีขึ้นนะครับแล้วต่อไปในอนาคตมันก็จะยิ่งเป็นฟังก์ชันที่ซับซ้อนมากขึ้นแล้วมันทำให้เกิดการมองไม่เห็นเลยว่าในแต่ละหน้าเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยมันมีการลิงก์กันแบบไหนมันจะ seamless ไปเลยมันจะเหมือนกับอยู่ในเป็นภาวะแบบเหมือนมองไม่เห็นว่านี่คือการลิงก์ของมัลติมีเดียการลิงก์มันเหมือนเป็นก้อนเดียวมันเหมือนเป็นงานชิ้นงานเดียวกันแล้วก็มันทำให้การแชร์ในโซเชียลมีเดียเนี่ยลิงก์เข้าไปในอนาคตมันง่ายขึ้นและดีขึ้นเขาบอกว่าตัวมัลติมีเดียเนี่ยเหมือนที่มีน้องๆหลายคนก็ถามอาจารย์เหมือนกันว่าอาจารย์คะหนูจะเอามัลติมีเดียทำคอนเทนต์อะไรอย่าลืมนะครับพวกนี้มันแยกเป็นสองอย่างนะฝั่งหนึ่งจะเรียกว่าคอนเทนต์ก็คือตัวเนื้อหาที่เราต้องการสื่อออกไปนะครับเนื้อหาที่ต้องการสื่อออกไปฝั่งขวามืออีกฝั่งนึงก็คือเรื่องว่าเราจะสื่อออกไปอย่างไรนะครับให้มันอยู่ในรูปแบบไหนและทำอย่างไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวลักษณะของตัวของมันนะครับว่าในตัวการใช้มัลติมีเดียมันเข้าไปอยู่ในตรงไหนได้บ้างเป็นสิ่งแรกๆเลยนะครับก็คือ advertising ดูจากมุมนี้นะที่อาจารย์บอกมันสามารถเข้าไปอยู่ในฟิลของ advertising ได้นะครับมันเข้าไปอยู่ในส่วนของการโฆษณานะครับให้ทุกคนเนี่ยเขาเห็นถึง product เราสิ่งของเรานะครับเพื่อให้เกิดการซื้อขายกันมากขึ้นหรือการโฆษณานั่นเองโฆษณาก่อนนะเพื่อให้การรับรู้เข้าไปอยู่ใน education sector เข้าไปอยู่ใน education sector ก็คือเข้าไปอยู่ในส่วนของการศึกษานั่นเองนะฮะเอามัลติมีเดียเข้ามาช่วยในการเรียนการสอนการรับรู้ก็คือพูดง่ายว่าเนื้อหาข้างในเป็นเกี่ยวกับการศึกษาเป็นเกี่ยวกับข้อมูลการเรียนการสอนต่างๆนะครับหรืออีกอันนึงก็คือเข้าไปอยู่พวก mass media เข้าไปอยู่ในมีเดีย3579ต่างๆพวกนี้เพื่อที่จะสื่อข้อความบางข้อความออกไปนะครับ Creative Industry เอามัลติมีเดียมาเข้ามาสู่เป็นพวกการทำพวก Creative พวกที่มันเป็นอะไรใหม่ๆนะครับเข้ามาอยู่ใน Commercial Use การซื้อขายการทำต่างๆนะครับ Entertainment และ Fine Art เอามัลติมีเดียเอามาอยู่ใน Entertainment อยู่ใน Fine Art อย่างเช่นเอามัลติมีเดียเข้าไปอยู่ในหอศิลป์ต่างๆเข้าไปอยู่ในมิวเซียมต่างๆเข้าไปอยู่ใน Art Gallery ต่างๆนะครับมัลติมีเดียมีบทบาทมากนะครับเข้าไปอยู่ในทาง Engineering นะครับเข้าไปอยู่ใน Mathematics and Scientific Research แล้วเข้าไปอยู่ใน Medicine นั่นเองนะครับเห็นแบบว่ามุมมองของมัลติมีเดียเป็นแค่สื่อผสมนะครับแต่สามารถที่จะประยุกต์เอาไปอยู่ในบริบทได้หลากหลายและแตกต่างกันงั้นก็คือจะไม่ใช่แค่ของการทำโฆษณาอย่างเดียวแล้วมัลติมีเดียมันสามารถเอาไปใช้ได้ทุกอย่างทุกสิ่งขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปอยู่อย่างไรบริบทไหนตรงไหนอย่างไรทำอย่างไรให้มัลติมีเดียนี้รู้สึกว่า seamless ที่สุดเหมือนมันไม่มีตัวตนเหมือนมันสามารถใช้ได้อย่างสบายๆเหมือนมันเป็นชิ้นงานเดียวกัน
ได้เลยนะครับตรงนี้โอเคอาจารย์มีตัวนี้มาให้ดูก่อนนะสักครู่โอเคตัวนี้จะเป็นลักษณะของตัวการใช้ interactive video นะครับมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นไอเดียให้พวกคุณส่วนหนึ่งว่าสามารถที่จะใช้เป็นพวก interactive video ได้นะครับผมอาจารย์ต้องขอโทษด้วยนะส่วนใหญ่ในวิชาอาจารย์จะเป็นสไลด์ภาษาอังกฤษแล้วก็วิดีโอภาษาอังกฤษนะครับนะเดี๋ยวอาจารย์ถ้าใครไม่ไหวก็เดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์ให้ค่อยๆดูกันนะครับผมโอเคนะเรามาดูกันเลย Learn everything you need to know about interactive videos, including how to make them and how to use them to grow your business. Interactive video is a new, exciting form of media that is revolutionizing video as we know it. Top brands across the world are already using interactive videos to engage with their customers and to great success. And today, I will show you how you can join them. Hi, I'm Kev here at Spiel Creative. Before we get started, make sure you click the subscribe button and hit that all-important bell so that you get notified every time we upload a new video to help you with your video marketing. Now, let's start by going through what exactly are interactive videos. Well, in a nutshell, interactive videos are videos where the audience participates in the viewing experience. Unlike traditional linear videos, interactive videos aren't for passive viewing, but instead they encourage the viewer to engage directly with it for a more immersive experience. The technology behind interactive videos is still relatively new, but more and more advertisers and content producers are starting to adopt it, and for good reason. According to research from Mobile Marketer, interactive videos on average boost viewing time by 47% and increase purchaser intent by up to 9 times. They also have on average a conversion rate of around 11%, which is significantly higher than the 1% conversion rate that is usually seen with Google Ads. Now that you know why you should be excited about interactive videos, let's go through some practical ways to use them. Firstly, we have shoppable videos. Interactive videos are being increasingly used to provide more immersive shopping experiences, and the results are supporting this shift, as interactive videos are proving to generate higher conversion rates than standard videos. Ted Baker's videos are a great example of this, where the viewer can purchase a clothing item that they view in the video. So make sure you check them out if you're interested in creating a shoppable video for your business. In addition to shoppable videos, interactive videos are also fantastic for product demos, storytelling, data capture, and e-learning. For example, Lifesaver used interactive elements to create an educational video that helped its viewers learn about saving lives while practicing their decision-making ability. Okay, so now that we know what interactive videos are and how to use them, let's go through the key features which make them unique. Key features of interactive videos. Firstly, we have hotspots. Hotspots are the areas in the interactive video which are clickable. When a hotspot is clicked on, it will lead to a specific action, such as more information being revealed. There are 2 types of hotspot that you'll find in interactive videos. The first type are static hotspots. Now, these are basically hotspots which are anchored to a fixed position in the video and don't move. Then we have sticky hotspots. Now, these are hotspots that stick to people or objects as they move in the video. Because sticky hotspots are more in sync with the clips in which they appear, they tend to look a lot better than static hotspots in most cases, and consequently tend to generate a lot higher engagement than static hotspots. According to the interactive video platform Wirewax, you'll see a drastic 9 times higher engagement with sticky hotspots when compared to static ones. The second feature of interactive videos that you need to know about is overlays. Overlays is the name given to the pop-ups which appear when a hotspot is clicked on. The overlay can include anything from additional information, data capture forms, links to external websites, and downloadable content.
Thirdly, interactive videos often include branching. Branching basically gives the viewer the choice to control the narrative by choosing the next scene. Branching is great for storytelling and, if done right, can really boost your engagement levels, as it can help you provide your audience with a more personalized viewing experience. Another great feature often incorporated into interactive videos is 360-degree viewing. This basically provides the viewer with a more immersive experience where they can change the viewing angle to any position that they prefer. So now that you have a good idea of the key features used to create interactive videos, you're probably wondering, how do you actually make one? So let's go through that process now. To make your very own interactive video, firstly, you'll have to create a map. This should include an outline of how your video will branch out and the different interactive features that you will use throughout it. Once you've created the map for your interactive video, the next step is to write your script, which takes all the different elements of your map into consideration. For example, if you're using branches in your video, this will mean writing scripts for each branch of your video and then preparing the content for all the different overlays and hotspots that will appear throughout it. Once you've finalized your script, next it's usually a good idea to put a storyboard together, which clearly shows where the different interactive elements will appear. After that, you'll be ready to shoot or animate your video and start putting it all together. Once you've filmed or animated your video, the final step is to then add your interactive elements to the footage. To do this, you'll need to use an interactive video software. So let's go through the different options that you have for this. There are a lot of interactive video platforms out there to choose from, so making the right choice can be tricky, especially since the features and pricing can vary significantly from one to the other. On the higher end of the scale, you have Wirewax, Wrapped and HackYak. Alongside allowing you to add interactive features to your video, these three tools also give you access to a comprehensive editing tool that allows you to complete the whole video production process on the platform alone. Furthermore, Wirewax makes extensive use of machine learning algorithms to create sticky hotspots, which, as we have mentioned earlier, have substantially higher engagement rates than static hotspots. It can also help automate segmenting your assets for easier editing, remove duplicate assets, and subtitle videos automatically. All of these platforms are considered to be top of the range in terms of what they're offering, and unfortunately aren't cheap. Costs can range from between $15,000 to $20,000 per year, so do require a substantial investment. If you're looking to go for a more cost-effective option, you can look into Vixi, HiHiHo, and Vidzor. These platforms are much more affordable than the high-end platforms, but can still achieve great results. Expect to pay around $150 to $300 per month, depending on how many videos you're uploading. If you want to try out before you splash any cash, HiHiHo offers a free trial where you can play around with the platform before deciding on whether to purchase. Another option worth mentioning is Camtasia. Camtasia is marketed primarily as a screen recorder and video editing tool, but it also includes features that allow you to add interactive elements. For example, you can use their editing software to add interactive quizzes and hotspots to your videos, and it also has a similar price tag to Vixi, HiHiHo and Vidzor at around $250 per month. Finally, for a more DIY approach to interactive videos, you can use Adobe Captivate. It's a much cheaper alternative that you can use to create interactive e-learning content in HTML5 format. All you have to do is create a project and add your video. You can then use slides as clickable hotspots by marking them as overlays and add bookmarks to your video's timeline to create your own DIY video branches. It's a little more limited than the interactive video platforms I mentioned earlier, but you can still create videos with branched scenarios, randomized quizzes, and other interactive elements. So that's it, folks. I do hope you've enjoyed the video. If you have any further questions about interactive videos, then let us know in the comments below and we'll do our best to answer them. Also, don't forget to subscribe to our channel for more videos to help you. ทุกคนยังอยู่กับอาจารย์ไหมครับอยู่ไม่เอ่ยขอเสียงหน่อยเร็วมาเสียงหน่อย อยู่ค่ะ โอเคครับจากวิดีโอนะครับเขาก็คือให้ตัวที่มันเป็นเขาเรียกนะตัวที่เป็นโปรแกรมอะครับอย่างหน้าจออย่างเงี้ยเขาจะให้ Wirewax แล้วก็ HiHiHo นะครับ
แล้วก็พวกนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงซึ่งมันมีข้อดีและข้อเสียอย่างพวกที่ทำเป็นสตูดิโอจริงๆเลยเนี่ยเขาจำเป็นต้องจ่ายนะครับแต่ของเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะทำเป็นพวกอินเทอร์แอคทีฟวิดีโอเพื่อส่งงานวิชาอาจารย์ก็เอาใช้แค่พวกฟรี trial ก็พอนะครับไฮโยต่างๆเนี่ยครับผมที่เขาบอกว่าเป็นที่เขาให้พวกฟรีใช้ฟรี30 วันอะไรพวกนี้ก่อนนะครับหรือบางคนอาจจะใช้พวกCaptivate นะครับเป็นตัว Adobe Captivate ก็ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับพวก Captivate เนี่ยมันมีตัวที่ของไม่แท้อยู่ก็ระดับหนึ่งนะครับผมโอเคอันนี้เป็นมุมมองของการสร้าง Interactive Multimedia ดูนะครับเพื่อที่จะ Interactive Video เพื่อที่จะให้สามารถลิงก์และสร้าง engagement ถามว่า Interactive หรือเป็นพวก Multimedia เราต้องการอะไรเราต้องการ engagement ครับ Interactive Multimedia ต้องการ engagement ต้องการมีส่วนร่วมระหว่างผู้ชมนะครับกับผู้สร้างหรือตัวคอนเทนต์นั่นเองให้มันมีการ interact ระหว่างกันสร้าง engagement ด้วยกันนะครับแล้วก็เพื่อที่จะทำอะไรเพื่อที่จะ lead ไปตามจุดประสงค์ของเรานะครับเหมือนที่เราบอกว่าเราอยากจะให้เขาเข้าใจเป็น e-learning หรือเปล่าหรือเราอยากจะให้เขามาเป็นพวกเกี่ยวกับขายของได้สื่อประชาสัมพันธ์โฆษณาเป็นพวก PR ต่างๆนะครับขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของเราที่เราสร้างที่เราจะใช้นะครับผมเป็นต้นโอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับไปต่อที่ตัว PowerPoint นะครับสักครู่โอเคนะครับโอเคแต่พวกมัลติมีเดียในอนาคตนะครับเป็นฟิวเจอร์เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเมื่อเทคโนโลยีมามันทำให้การใช้งานของมัลติมีเดียมันง่ายขึ้นดีขึ้นแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้พวกนักวิจัยเนี่ยเริ่มสนใจการใช้พวกcamera based object tracking technology ก็คือการที่สามารถ track ของตัววัตถุได้เลยนะครับการทำพวก face detect นะครับ ubiquitous with camera software ใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาจับหน้านะครับสร้างเป็น image วิดีโอ identify ได้ว่าใครเป็นใครนะครับแล้วเอาพวกนั้นเข้ามาอยู่ในสื่อของเราใช้ face detect ใช้ object tracking นะครับสามารถที่จะจับ track ของสินค้าจับ track ของสินค้าได้ object ได้นะครับสามารถ face tracking combine multiple post นะครับสามารถสร้างพวกเกี่ยวกับอะไรที่มันไม่เคยมีมาก่อนแล้วไปต่อได้ในอนาคตหรือการที่จะทำเกี่ยวกับพวกตามหาของหายในสนามบินพวกนี้ก็เป็นไปได้ถ้าสมมติว่าใช้กล้องแล้วเข้ามานำเสนอเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูตัวนี้ก่อนอยากให้นำเสนอตัวเรื่องเกี่ยวกับ visual close นะครับเอานี้ก่อนดีกว่าเอา AR ของตัว wedding inventory ก่อนนะครับมาเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูสักครู่จะรู้สึกว่าพวกนี้เป็นอะไรที่มันสามารถเข้ามาอยู่กับเราได้ในอนาคตนะครับไม่ได้นะเพราะเราอยู่ในปัจจุบันตอนนี้พวกของดาราเขาใช้ทำกันเยอะนะครับโอเคShivani, where are we?
What is this, the Matrix? No, silly, we're in our wedding card. Look, there's our guest. Oh, look at the card in detail. We'd love to have you there. Please send in your RSVP. We both really look forward to spending our big day with you. เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาก็จะใช้เทคโนโลยีพวก AR เข้ามาเกี่ยวกับการให้ข้อมูลเรื่องการแต่งงานหรือว่าการเอามาทำเป็นการ์ดทำเป็นการ์ดในการ invite people เข้ามานะครับผม โทษทีตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีพวกอย่างเงี้ยเยอะที่มาช่วยทำให้ตัวการทำงานเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากขึ้น AR นะครับผมแล้วมีตัวนึงจะให้ดูนี้ก่อนอันนี้เหมือนเราสามารถที่จะใช้ VR เนี่ยเข้ามาในการนำเสนอพวกบ้านให้กับลูกค้าได้นะครับSo what we are seeing is a real-time condo environment running in virtual reality. You can look around, crouch down to the floor, or even jump up to look over the fridge. You move around by teleporting your position with the hand controllers. I use the teleportation method as it is more suited for new users of virtual reality. Doing so, you are much less likely to feel motion sickness, but at the same time, it can be rather limiting for people with more experience using virtual reality. To fully appreciate this, you would actually need to watch it on a virtual reality headset, as the video we are watching now is only in 2 dimensions. So how did I create this scene?
The virtual condo is based off a real place, and by living here made matching the look and feel much easier. I can safely say that walking around in the virtual condo feels right at home in terms of look and feel to the real thing. Seeing this place in virtual reality sometimes can mess with your head, feeling too real at times. Everything in this environment was made by myself over the span of 3 months. I use unconventional design tools such as SolidWorks that you wouldn't normally think of using for creating game-type, real-time content. SolidWorks is better known for designing things like car engines or cell phones. But when you think about it, if you're trying to recreate a real environment, in this case a man-made one, you should use the original tools that the creators used. In this case, it's safe to assume that most of the things in this condo were likely designed by someone using CAD software tools and not tools used to create film, visual effects, or games. Conversely, if you're trying to create a more natural environment, like a forest or a fantasy scene, you would use different tools better suited for that kind of task. But those CAD tools can only get you so far, and those high-resolution 3D models need to be converted into low-resolution ones with UVs. After you have your 3D model, it all comes down to the lighting and shading to make it look real. In this case, I use Substance Painter and Designer to create physically based materials that closely match the real surface. One of the hardest things to get right in real-time graphics is to get realistic surface reflections. Not only that, but reflections in general are very computationally expensive. But it is necessary to get them working because real-world materials, from metals to shiny plastics to hardwood floors, reflect light in various different and sometimes subtle ways. Your material shaders will never look right unless you have the correct lighting and reflection models driving them. So what are my predictions of VR in the future? Right now, there's a lot of money being invested into virtual reality by large tech companies. Their current focus is on mobile VR and mixed reality. They forecast that VR will be mainstream in roughly 5 years from now. I think that their prediction is off by another 5 years from where they expect to be. In my opinion, it'll be about a decade before mobile, virtual, and augmented reality headsets are technologically working good enough to become mainstream. The main limiting factor stopping VR from being everything we want it to be is the raw computing power needed to process the graphics. Right now, high-end gaming PCs can barely handle the frame rates needed to drive current generation headsets, and current headsets are still lacking in resolution. Thanks to cell phone technology, small LCD screens used in VR have gotten much better over the last couple years. I think that in 5 years from now, we'll see VR headsets connected to computers at resolutions high enough that we no longer see individual pixels, and the computing power to run these screens fast enough for VR. Looking through the goggles, you'll have an all-encompassing image as sharp as current computer screens we have now. 5 years from now, we'll start seeing VR on PCs that start looking convincingly real to our eyes and indistinguishable from reality. But in no way will we see anything like that running on a mobile VR headset. Mobile virtual reality and augmented reality in 5 years will start being capable of displaying graphics we are currently running on PCs right now. And they will largely depend on how fast and battery efficient mobile processor chips get. Where the future of VR is going, I don't know. I don't think anyone knows. Will it be on the back burner for the decades to come? Or will it take off to the point of feeling so real we see a future depicted like in books Ready Player One? Already, we have great uses from video games to medical training to buying real estate and selling cars. I hope you enjoyed this video. If you want to see more, subscribe and hit the thumbs up and post any questions you have below. And if you have access to a VR headset, feel free to try out the condo environment for yourself.
เคครับทุกคนเห็นไหม พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สามารถเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วเราได้ง่ายขึ้นแล้วมันตอบโจทย์จะเห็นว่าตอบโจทย์อะไรตอบโจทย์ตรงที่ว่าถ้าเอาตัว VR เนี่ยเข้าไปอยู่ในกล้องหรือว่าอยู่ตามทุกบ้านมันจะเข้าไปช่วยทำให้การทำงานหรือการซื้อขายของได้เห็นชัดเจนขึ้น look and feel สมมติว่าเราอยากจะซื้อมือถือเราอยากจะซื้อคอนโดเราอยากจะซื้อบ้านหรือเราอยากจะไปในที่ที่เราอย่างเช่นมิวเซียมเป็นต้นเนี่ยเข้าไปในมิวเซียมเนี่ยเราอยากเข้าไปเราอยากเข้าไปดูไปเรียนไปรู้เหมือนเราอยู่ตรงนั้นจริงนี่คืออีกตัวหนึ่งเทคโนโลยีที่ทำให้ look and feel เนี่ยมันสามารถเป็นจริงได้โดยที่ตัวเราไม่ต้องไปดูผ่านจอคอมโดยเฉพาะพวกที่เราอยู่ในยุคแบบโควิดนี้เป็นต้นถ้าสมมติเป็นประเด็นว่าทุกคนใส่แว่นแล้วไปนั่งอยู่ในห้องเรียนเสมือนกันจริงๆในห้องอย่างนี้เป็นต้นแล้วเห็นอาจารย์ยืนสอนอยู่หน้าห้องเห็นไหมมันก็ทำให้ look and feel มันได้ดีขึ้นแล้วก็จะตอบโจทย์ของแต่ละคนนะครับผมมีอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เอามาช่วยในการขายสินค้าได้มากขึ้นและดีขึ้นนะครับโอเคแป๊บนึงนะแต่เปิดซับไตเติลแล้วแปลให้เหมือนกันก่อนนะโอเคมาดูกันfamous in Clueless. It was the closet of the future. Now everyone can use it with a new technology that lets you try on clothing just by standing in front of a webcam. It's the Face Cake Virtual Try-On System, and it could free you from dressing rooms forever. ABC's Bianca Goldentrigger has the story. For so many women, the Clueless closet was a fantasy come to life, with Alicia Silverstone as Cher and her amazing before-its-time virtual closet. Well, now, nearly 2 decades later, life is imitating art. It's called Swivel, the first virtual try-on system that lets you see how clothes and accessories look in real time without hitting the dreaded dressing room. It started out to make shopping easier for women, to remove barriers that exist from when you're shopping for products online or even in store. It's the brainchild of Linda Smith, CEO of Facecake, who got some of her inspiration from none other than the Jetsons. Turn on the dress selector. The future of shopping is here, and now you're able to, in real time, interact with products on your own image and really see what they would look like. Let's go with hottest trends. And playing around in this virtual closet is nothing short of magical. Different styles, looks, accessories, all without leaving one spot. This kind of brings the mall or your favorite store or your favorite brand's products just all together right in one little space for you. The way it works, any store puts a whole database of clothing and accessories into the system, enabling the customer to try them on using Swivel. But it's not only limited to clothing and accessories. They also do makeup. Let's go with this little gray color. Like what I see, I can make it a bit darker or a bit lighter if I like. I'm going to go a little bit darker. Blush and bronzer, I need a pink on my cheeks. There we go. And a facial feature recognition system tells where your features are and can apply makeup. A great finishing touch. I'm digging this red dress. For Good Morning America, Bianca Goldentrigger, ABC News, New York. เป็นไงบ้างทุกคนคิดว่าไงบ้างไหนเดี๋ยวเราให้จันฟังนี่แต่ละคนเทคโนโลยีแบบ Interactive Multimedia เนี่ยมันสามารถที่จะเอามาช่วยอะไรพวกเราได้อีกบ้างมันเจ๋งดีนะคะมันแบบเหมือน
พิ่มความสะดวกในการที่เราจะแบบอาจจะอยากลองอยากอะไรก่อนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปลงพื้นที่จริงเราสามารถลองผ่านหน้าจออันเดียวได้อะไรเงี้ยมันก็สะดวกดีค่ะใช่ครับใช่แล้วพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะต่อยอดอย่างอื่นได้อีกเยอะเนอะเหมือนเราสามารถไปยืนบนจันทร์แล้วก็เราสามารถที่จะไปอยู่ในสถานที่ที่เราไม่สามารถไปอยู่จริงๆได้นะครับโอเคคนอื่นว่าไงบ้างงั้นมันจะมีวิดีโอสอนในการครีเอทในทำอินเตอร์แอคทีฟวิดีโอนะเดี๋ยววันนี้จะเปิดให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีเวลาเหลือกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยจะมาคุยกับอาจารย์ก็ได้นะครับหรือว่าจะยกยอดไปสัปดาห์หน้าก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผมไม่มีปัญหาโอเคงั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดตัวเดี๋ยวอาจารย์ขอเล่าก่อนงานกลุ่มของเราครับอาจารย์ไม่ได้กำหนดว่าจะใช้เทคโนโลยีอะไรจะใช้แพลตฟอร์มไหนไม่ได้กำหนดครับแบบธรรมดาได้เลยทุกคนเอาที่เราชอบแล้วเอาที่เราสามารถถนัดทำได้นะครับบางคนอยากทำอินเทอร์แอคทีฟวิดีโอทำได้ไม่มีปัญหาบางคนมีความสามารถทำ Unity ได้ทำพวก AR VR ได้ทำเลยไม่ว่ากันบางคนสามารถทำได้อะไรได้หลากหลายแล้วแต่ตัวเองอยากใช้แฟลชอยากกลับไปเป็นสมัยก่อนอยากใช้แฟลชอยากใช้อะไรอย่างเงี้ยครับมันได้เลยนะอาจารย์ไม่ได้กำหนดไม่ได้ว่าไม่ได้ห้ามเลยครับอะไรก็ได้แต่แค่ว่าขอคอนซัลท์กับอาจารย์ก่อนนิดนึงว่ามัน direction มันตรงกันไหมมันโอเคไหมเราก็จะคิดว่ายังไงนะครับส่วนเนื้อหาอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาเลยครับผมแต่สอนจะเหมือนจะเอาไว้สอนคนจะเอาไว้ทำโฆษณาจะเอาไว้สื่อข้อความเอาไว้ประชาสัมพันธ์ได้หมดเลยครับโอเคเดี๋ยวจะให้ดูตัวinteractive วิดีโอนะครับว่ามันสามารถที่จะมาอยู่ในสมัยนี้ได้อย่างไรบ้างโอเคจะเปิดซับให้ก่อนแป๊บนึงนะถ้าทุกคนมีอะไรจะถามอาจารย์ในระหว่างที่เปิดวิดีโอครับก็สามารถพิมพ์อยู่ในช่องแชทไลน์ของเราได้เลยนะครับในช่องแชทของตัว Google Meet ของเราได้เลยนะครับหรืออยากยกมือถามอยากถามอาจารย์นะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่า Welcome to episode 19 of my video blog. I'm your host Chamal Tatis, and in this video I'm going to show you how to create modern interactive videos. And I said modern because you might have seen some interactive videos in the past, but the one that I'm going to show you right now is, I can tell you that, a lot more exciting. And I will do so by showing to you as well this exciting app that I'll be demonstrating in a while. And this app is probably one of the most exciting video app that I tried so far. And so without further ado, let me show you this app that I'm talking about, and the name of the app is Interactor. And so let me demonstrate to you on how it works, but before I do, as you can see, I have here two projects that I tested a while ago, and just to show you how interactive app works using this app, let me show you the things that I did here so far. So let me open this first one. So let me click preview to show you how it looks like. So if I play this video. So guys, I have both the Mavic Pro and... Let me just pause that for a while, and as you can see, on this video itself, you can see some buttons that you can click to go to another video. So this video is all about a comparison between a Mavic Pro drone versus a Phantom 4 Pro drone. So let's say, for example, I want to check out the Mavic Pro drone. What I can do is just click this button. And once I do, as you can see, it then redirected me to this video that talks about a Mavic Pro drone. And once I'm here, as you can see, I can also see another button wherein I can see some Mavic Pro deals
So, for example, I'm impressed with this drone and I wanted to buy it. What I can do then is click this button and I'll be redirected to a store or, whatever place wherein I can buy this product. So as you can see, this is really powerful, especially if you are doing some e-commerce or affiliate marketing and those kinds of things wherein you're selling these types of products. So, you can just add your Amazon affiliate link right there or a link that goes to your own store and people then can buy the product from there. And again, I want to say that in creating this interactive video, these are not even my own video, So the good thing about here is that you can even just copy any YouTube URL and add them here to create your interactive video. So how cool is that, right? So that's the first example that I did, and let me show you the other one. Let me just click preview here. So let me play this video. Hey there, Cham here, and I'm just making a quick survey of my subscribers. And by the way, thank you for subscribing to me and staying as a subscriber. And so today I want to help you better with in your business and in your video creation. And so right now, I just want to ask where are you creating videos for? So as you can see on the screen, there are 3 choices here. It's either you're creating, alright, so let me just pause this, and as you can see, that's my introduction, and I just told my viewers that, they can click the button right there to make their choice, So as you can see, we have 3 buttons. So let's say, for example, I'm creating videos for my own business. I can click this one, or for my clients, or I'm probably doing both. So let's say, for example, I'm doing both. So let me just click here. All right, I can see that you're creating your video. Once I do, as you can see, I have another welcome video right here, and I welcome those who are creating videos both for their own business and for their client's business. And then I told them that for me to be able to help them with and, give them tips and tricks on how to do video marketing for their own business and for their service, I told them to enter their email in the form that they can see on this video. So here's an email form where they can enter their email and they can submit that email to me. So as you can see in this second example, this is now an interactive video where I used my own video. So I created 4 videos. The first one is my introduction, and then the 3 ones are the welcome video ones. They choose any of these options right here. So as you can see in these 2 examples, I showed you 2 kinds of interactivities, such as, clicking the buttons and then adding some emails wherein the viewers can enter their email address. But the power of creating interactive videos in this app is not limited to that. But as of right now, let me show you the power of this app in creating interactive videos by starting things from scratch. So let me just close this for now. And what I wanted to do is now start a new project, and I can do so by clicking here. And once I do, as you can see, I have different ways to start. I can choose a blank canvas, or I can choose these 2 templates right here. So we have a lazy man method template and a basic pattern interrupt template. And as you can see, they have those video thumbnails from some nodes that connects those videos together and show the workflow of that particular template. And also, if you join the template club, as you can see, there are also various templates right here. But what I wanted to do right now is to start a blank canvas. So let me just choose this one, click select. And since Valentine's Day is already around the corner, let me create something for dating this time. So I don't know, let me create an interactive video about finding your soulmate, for example. So, if you're in the dating niche or something, this might be something that you can do. So for the description, let me just add the same thing right there and then click create. So the first thing that I can do is that I can add the videos that I want to use for this interactive video. And here I have different ways to add my videos. If I have my own video that I created myself, I can add them here by clicking here, and I can just choose a video from my hard drive. Another thing that I can do is also click here and get some videos from the Interactor library. And as you can see, this is one thing that is great about this app. So it even has built-in stock videos that you can use as well. So for example, I want to use this one, I can just click select and it will be added right here. But as of right now, let me just close this one because what I wanted to do is rather add some YouTube videos. So here's the first video that I want to add. It's about identifying your soulmates. Let me just copy the URL here and then just paste it here and then just click add.
You can see it's now added as my first video. And then let me add two more here. So the first one is on how to find a man. For those women who are looking for a man, this can be the video that they can choose. Let me just add that one. And let me add one last thing here, which will be for those who are looking for a woman to marry, so let me just paste the link here, click add. Alright, so as you can see, we now have these 3 videos, and the first thing that I can do is click and drag the very first video that I want to use, which will be this one. So let me just click and drop it here, and then add this other 2 videos as well. So the workload that I wanted to do here is that this will be the introductory video, and those who are watching this first video can be a man or a woman, and they might be looking for a woman or a man to marry. So within this video, I wanted to add a button that they can click so that if they will be looking for a man, then they will be taken to this video. But if they are looking for a woman, then they can be taken to this video as well. So I can do that by double clicking this very first video right here, and I can click here to play the video. And let's say, for example, I want the buttons to appear at a certain part of the video. I can always drag this current time indicator right here. Maybe in about, I don't know, like 30 seconds or so, those buttons will appear. So I can just place that right there. And as you can see, I can add different kinds of interactivity such as hotspot, buttons, text, emails, custom HTML, image, or pop-up trigger. So if beforehand in creating this video I already created a button on this video itself, like the second example that I showed you earlier, wherein I already added a button right there, what I can do is just add a hotspot. And if you remember, this is like the annotation hotspot in YouTube videos before. Unfortunately, YouTube already removed that feature, but this is something that you can use if you already added some buttons right here beforehand. And what you just want to do is create a hotspot on those parts that are clickable within the video. But because we don't have those buttons as of right now, let me not use hotspot for now. So let me just click here and then press delete on my keyboard. And rather, the one that I can use is a button. So let me just click and drop a button right here. And let me name this as looking for a man right there. So if I click here, I can resize the button, and then I can also place them wherever I want within the screen. I wanted to add it here, for example. I can then change the text to I'm looking for a man. There we go. And then aside from that, I can click here and do some customization with my buttons as well. I can go here and change the background color. Let's say, for example, I want to choose red because this is all about love. So, let's use red for now. There we go. And then let's make another button. And for the other one, let's say looking for a woman. So just for the sake of this demo, let me just add this button from the very beginning of the video. But like I said, you can always drag here and change where you want those buttons to appear. So for this one, let's position it somewhere here. Let's name the text looking for a woman. There we go. And just click here, and again, let me change the text to I'm looking for woman. There we go. And of course, let's make the button a bit bigger. Let's position it here, and then again change the button color to red. There we go. And so the next thing that I can do then is choose these buttons. So let's choose the first one, and here on click we can click the drop down arrow and choose play node. And the node only refers to the videos that we just added. So like I said, when they press I'm looking for a woman, they should choose one of these videos. So for this one, I can select a node, and of course, since this is looking for a man, I will choose the looking for a man video. I'll do the same thing here. I can just click play node, and the node is how to find a girl to marry. There we go. So let me just click save to save all those changes. And then after that, I can then click here to go to the canvas. And the next thing that I can do then is
add some interactivities in these two choices as well. I can do so by double clicking this video here. So I can just click play, but let me just pause for now. And I can do anything here. I can add another hotspot and buttons and probably add some more videos that I want the viewers to go if I wanted to do that. But again, I can do different things. So for example, I'm selling a product about a training on how to find your soulmate or how to find a man or a woman to marry. I can just add a button here and just add some text. And for this one, instead of adding a node, I can go here and on click I can say open URL, and here I can then add my own link that goes to my website, or if I'm selling an affiliate product, I can just add my affiliate link right there. Or I can also add an email form. Again, just position this wherever I want. And for this one, I can just go here below and I can just integrate my autoresponder. And then what I can do is get the emails of my viewers so that they can become my leads, and I can again offer different types of products to them. But again, that's not the only thing that you can do. Let's say, for example, in some other parts of the video, I don't like these things to appear already. So let me just click and drag these things. And let's say in this part of the video, I want to add a pop-up trigger. I can just click and drop this here. Again, here, I can choose a new pop-up. And I can just create my own template myself by, adding these elements right here. Or I can click here to choose a template that I can use as my pop-up. And as you can see, there's a lot of templates here that you can use. Here's something for e-commerce, for email, for link, for call to action, for social follow, or for coupon template. And let's say for this one, I have a coupon that I want to give to those who are watching the video. I can choose this one. Let's go back to this node right here. Let me show you some other things that you can do here. You can also add a custom HTML and then just paste your HTML right here. So this can be anything, and if in any case you want to add an HTML and wanted to show something on the video itself, you can use this interactivity feature right here. But let me just delete this one for now. Another thing that you can do is that you can also add an image. So for the image, again, you have a lot of options. You can add your own image by clicking browse and just choose an image from your hard drive. Or another thing that you can do is again add an image from the interactor library. So as you can see, we have different images here that are already built in the software and are available for you to use. So as you can see, they have great looking graphics right here, and even some t-shirts, and you can just choose any of this if you want to add them as your image, and you can even make these images clickable. So let's say, for example, I don't know, let me just probably this cartoon character right here. You can just click select, and if for some reason you wanna add this image right here, you can just position it right there. And again, you can make this image clickable. Just click here and then do whatever you wanted to do. If you want them to watch another video, once they click this one, you can just click play node and just choose that other video. Or if you want them to go to a certain URL, you can just click play URL and then add the URL right here. So if you want to create your own clickable button, you can just design that, upload it here, and probably direct them to your page or to an affiliate URL. So as you can see, this is really powerful, and you can really do a lot of things by using this video app right here. And of course, this is just a demo, so this is a bit messy right here, but you got the idea. I just want to show you how to use all of these interactive features right here. But again, you got the idea. So if we go back here to the canvas, if you want to do the same thing to this other video, then all you have to do is double click and do the same thing here as well. But just to save time, I don't have to do that for now. Let me just go back here, and let's say you want to preview how your interactive video works. You can just click preview project here. Let's click play and see how it works. Again, we can just pause the video for now, and if I click I'm looking for a man, for example, then I'll be taken to this video. And another thing that I can do here is that I can add a button, and I can say go back to home, and let's say I have this video menu wherein I'll be choosing some options. There's something that I can do.
But as you can see, that's already working. And if I choose I'm looking for a woman, as you can see again, here are those buttons and email forms that we added. So the viewers can enter their email address here or click here to visit something, visit a website or an affiliate site. So let's say we are already done with our interactive video. So the next thing that we can do then is to publish our video. And I can do so by clicking here to publish and sharing. And here you can add the resolution of the video that you want to use. And for now, let me just leave it as that and click publish. Once I do, as you can see, I have two options right here. I have this embed code that I can add in my website, or I can also use this direct URL that goes to the video. So if I use this, for example, I can just open the link. And as you can see, it opens a page wherein it has that video. So as you can see, this is really powerful. You know, you can just copy this URL itself and send them to your subscribers or to social media places or to your clients. And they can like the video, they can also share the video, and they can even add their comments in this page itself. So this is really great. But the other thing that you can do is also copy this embed code and paste it on your website. So let's try to do that right now. And I'm now here in my WordPress site, and I'm using Tribe Architect for this one. But you can just use your default WordPress page builder and just paste the custom HTML on your default WordPress site. But we just add the HTML code here, click save here again, and of course it's still not appearing here. But once I reload this page, as you can see, this video is already successfully embedded on my website. So basically that's how to create an interactive video. Not just the usual interactive video, but like I said, modern interactive video. And once you get some views and interactivities in your videos, you can even check your stats right here. And this is really amazing. You can see the views of your project, the interactions, conversions, revenue. You can even see the retention chart right here. And the stat feature of this app is just amazing. But of course, as of right now, because this is a brand new video and we did not receive any engagements whatsoever, you don't see anything on the stats right here. And yep, this video is so long because there's a lot of features that this app has. Like I said, it's one of the best video app that I tried so far, and I tried some other interactive video creation app in the past as well, but I can say that this is the best one that I tried so far. And there's a lot more features right here, and what I showed you are just an overview of the things that you can do. But like I said, there's a lot of possibilities that you can do using this app. And if you're watching this on my review page on my website, I'm also adding the demo video of the developer below the page so that you can see some more features that they did in this app as well. Aside from that, of course, if you will purchase the app, it also has a complete training so that you can see all the things that you can do and how to use this app. But like I said, I just showed you some of the features, but there's a lot more other features here that you can do as well. And for the application, there's a lot of application for this one. Let's say you're on real estate and you're selling different types of properties like house and lot, condominium units, or maybe just lot. You can make something like that. You know, you can have an introductory video here, and you have different videos such as for condo, for lot, for house and lot, and then you can just add those choices on the first video. Aside from that, if you're using cinema graphs, this can be another way to make your cinema graphs interactive. You can just upload your cinema graph video here and add some buttons and even add an email form. So you can make your cinema graph interactive by using this app as well. And like what I showed you, you can use this for your own business. If you're a health instructor, for example, and you have different types of audiences, like you're doing a coaching for male and female or for different age groups, you can add those as options as well. Or if you're doing a survey for your e-commerce business and you want to ask the color of the t-shirt that your viewers wanted to buy, like you want them to choose between black, pink, white, and all those things, you can make those interactivities using this app as well.
So as you can see, there's unlimited possibilities that you can do using this app, and I'm just giving you some examples, but of course you can just think in your own as well. Or if you're teaching online and you're creating a membership site, you can even use this in your training videos, you know? If you have a quiz, like for example at the end of your video you wanted to ask a question, or you're making a quiz or something, again you can make an interactive video and create some great ideas by using this app. I can go on and give you a lot more examples, but again you got the idea, and I hope that through this you come to appreciate how awesome interactive videos are. And so I highly recommend this web app. Like I said multiple times, this is one of the best interactive video app that I tried, and so I highly recommend it. So if you want to grab Interactor as well, you can just do so through the button that you can see below this video. And if you do, I have amazing bonuses for you. And as always, I have exclusive bonuses, but before that, let me just show you some of the exciting bonuses that you can get if you will grab this right now. And as you can see, here are the first set, and the first are Interactor Asset Pack. You can also get Retargeting Case Study, and you can learn how Ryan and his team turned $850 into over $16,000. You can also get 5 steps to 1 million views on YouTube, YouTube Ad Mastery, Facebook Video Ad Mastery, Video Suite Play Button Creator, Video Suite Spoiler Box Creator, Video Suite Thumbnail Creator, Video Suite Monthly Stock Video, and Video Suite Monthly Stock Audio. And as you can see, these are really amazing bonuses that you can get if you purchase Interactor in this page right now. But like I said, aside from these awesome bonuses, I will also add some of my other exclusive bonuses that you can see below this video on this page. So yep, that's it on this episode, and this episode went really long because there's a lot of things that I wanted to show you in this app, because like I said, it's really amazing. And so thanks a lot for watching episode 19, and I look forward to seeing you creating interactive videos using Interactor. So thanks a lot for watching. My name is Cham, and I'll talk to you soon. Bye for now. โอเคทุกคนยังอยู่กับอาจารย์เนาะอยู่ไหมครับอยู่ค่ะอยู่นะโอเคตัวที่มันเป็น ตัวที่อาจารย์โชว์ให้ดูตัวนี้นะครับมันเป็นตัวเสียเงินเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินหรอกครับเดี๋ยวหาตัวฟรีๆในตลาดยังมีเยอะนะครับผมค่อยๆดูไปโอเคเหนื่อยกันหรือยังครับเหนื่อยกันยังเหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยแล้วงั้นเราไปพักกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาโอเคให้พักกัน15นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมากันอีกทีเนาะแล้วก็คราวนี้ก็คือจะกลับมาเป็นเรื่องงานกลุ่มแล้วนะก็คือใครอยากจะปรึกษาอาจารย์อยากจะคุยอะไรกับอาจารย์คุยได้แต่ถ้าสมมติว่าใครไม่อยากปรึกษาอาจารย์ก็ฝากเพื่อนหรือลีฟกรุ๊ปได้เลยครับอาจารย์ไม่มีปัญหาโอเคนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอะไรอยากจะคุยกับอาจารย์แล้วเบื่อหน้าอาจารย์แล้วก็ลีฟกรุ๊ปได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าส่วนใครมีคำถามอะไรอีก15นาทีนะครับเรากลับมาเจอกันโอเคไหมครับทุกคนโอเคจ้าครับอีก15นาทีเจอกัน
เคครับผมเป็นไงบ้างยังอยู่กับอาจารย์ไหมมาแล้วค่ะโอเคครับกลุ่มไหนอยากจะคุยกับอาจารย์มาได้เลยนะครับส่วนถ้าสมมติว่าถ้ายังไม่พร้อมกันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาคุยกับอาจารย์ก็ได้โอเคอ่ะงั้นมาเลยครับเปิดไมค์แล้วคุยกับอาจารย์ได้เลยนะครับผมมาเลยงั้นหนูขอก่อนนะคะอาจารย์ได้เลยครับกลุ่มหนูคิดว่าอยากจะทำคลิปวิดีโอใน YouTube อะค่ะที่แบบว่าจำลองสถานการณ์ขึ้นมาแล้วตอนท้ายคลิปอะผู้ชมสามารถเลือกเหตุการณ์ต่อไปได้อะค่ะแล้วหนูคิดว่าตรงกับที่เรียนวันนี้เลยค่ะ Interact วิดีโออย่างเงี้ยดีครับพอเขาเรื่องคอนเทนต์ข้างในได้ยังคอนเทนต์ยังค่ะยังไม่ได้คิดว่าจะมาถามก่อนว่าได้ไหมค่ะได้ครับโอเคค่ะงั้นอาทิตย์หน้าหนูจะลองคิดคอนเทนต์แล้วก็ถามอาจารย์อีกรอบนึงนะคะได้ครับผมได้โอเคครับผมก็ลองคิดแล้วก็ลองเริ่มเขียนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์จะเริ่มลงวิธีการทำแบบทำสตอรี่บอร์ดครับก็คือจะเริ่มลงดีเทลมากขึ้นในงานกลุ่มนะครับผมโอเคมาดีครับนั้นขอบคุณค่ะมีคนอื่นอีกไว้เลยมาเลยหนูค่ะอาจารย์จ๋าพูดได้เลยครับกลุ่มของหนูคิดว่าจะทำเป็นเหมือนเพจ Facebook อะค่ะทำเป็นอารมณ์แบบแกลเลอรี่อาร์ตออนไลน์ที่เราจะรวบรวมพวกแบบเขาเรียกว่าไงสิ่งก่อสร้างหรืออะไรที่มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานหรือสวัสดิการพื้นฐานของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบตอนนี้ผุพังหรือไม่ได้รับการดูแลที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะนำเสนอในรูปแบบของภาพถ่ายแบบ360องศาแล้วก็ประกอบคำบรรยายแล้วก็มีโลเคชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเพจ Facebook ของเราประมาณเนี้ยค่ะอาจารย์คิดว่ายังไงบ้างคะอาจารย์คิดว่าได้นะครับแต่กำลังคิดอยู่ว่าการร้อยเรียงเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวงั้นไม่เป็นไรครูอาจารย์คิดว่ามี potential สามารถเป็นไปได้และเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนึงอาจารย์คิดว่าน่าจะดีเพราะว่าตัว360เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วแหละแต่คราวนี้ก็คือว่ามันจะทำให้1เรื่องต่อไปอีก1เรื่องอย่างไรคืออาจารย์อาจจะมองเห็นว่าถ้าเป็นเพจ Facebook ก็คือมันต้องไล่ไทม์ไลน์ถูกป่ะค่ะถ้าสมมุติว่าเราเอาไปลงไว้อยู่ในบล็อกแล้วลิงก์เข้าไปใน YouTube เป็นลิงก์อย่างเงี้ยก็อาจจะโอเคกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือสร้างเป็นเว็บเพจอย่างเป็นแบบเว็บขึ้นมาอันนึงแล้วก็ทำเป็นไฮเปอร์ลิงก์ไปค่ะอย่างนี้ก็อาจจะดีกว่าจริงๆอาจารย์อยากได้เป็นถ้าสมมติว่าอาจจะเป็นเว็บไซต์นะครับอาจจะเป็นเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมาเดี๋ยวนี้มันมีเว็บไซต์เครื่องมือแบบออนไลน์ง่ายๆขึ้นเยอะแล้วก็ใช้30 วันอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เอาคอนเทนต์เนี่ยอย่างถ้าเป็นวิดีโอ360เงี้ยก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องราวไล่จากอย่างจากเซสชัน1ไปเซสชัน2เซสชัน2ไป3อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเอาข้างบนหรืออะไรเงี้ยก็อาจารย์คิดว่ามันอาจจะร้อยเรียงเรื่องได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ไงอาจารย์คิดว่าค่อนข้างดีแล้วแต่เหลือแค่ว่าอาจจะเอาตัววิธีการโฟลว์ของข้อมูลของอะไรเงี้ยให้มันเต็มอะไรครับผมคิดว่าดีได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีใครมาอีกไหมมาเร็วค่ะอาจารย์ของกลุ่มหนูอยากจะแต่งเพลงกันนะคะแล้วก็ทำเป็นแบบแอนิเมชันวิดีโออะค่ะอย่างนี้ได้ไหมคะได้นะได้คือมันเป็นมัลติมีเดียนะคืออย่างคอร์สอันนี้คือเป็นมัลติมีเดียไม่จำเป็นต้องมีอินแทรคก็ได้แต่เป็นมัลติมีเดียที่สื่อเป็นผสมระหว่าง A B และ C ก็คืออาจจะเป็นเสียงภาพแอนิเมชันได้ครับไม่มีปัญหาแต่อาจารย์ก็จะเน้นตัวคอนเทนต์ด้วยนะก็คือเราสื่อเรื่องเพลงไปอาจจะต้องถามก่อนว่าเราจะแต่งทำมัลติมีเดียเนี้ยเพื่อให้เพลงโดยเฉพาะเลยหรือเปล่าพอหมายประมาณนี้พอนึกออกไหม
เพื่อให้เพลงโดยเฉพาะหมายความว่ายังไงคะเหมือนอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเพลงเป็นอะไรคือคอนเทนต์ที่เราต้องการสื่อออกไปอย่างเช่นเราต้องการขายเพลงนี้งั้นโอเคงั้นดีเลยก็คือทำแอนิเมชันประกอบเพลงนี้หรือว่าเราอยากจะส่งข้อความอย่างเช่นส่งข้อความว่าความรักความห่วงใยใช่ไหมเพลงเป็นแค่ประกอบของข้อความนี้ภาพเป็นแค่ประกอบของข้อความนี้ให้ข้อความนี้มันเด็ดอะไรอย่างนี้เป็นต้นคำว่าข้อความนี้หมายถึงว่าเมสเสจที่เราสื่อเข้าไปในมัลติมีเดียเนี้ยอันนี้ก็คือเหมือนพอเห็นมุมมองเนอะว่าเราจะใช้อะไรเป็นหลักเราจะใช้อะไรเป็นประกอบแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากแค่แบบขอโทษค่ะอาจารย์พูดอะไรได้ต่อเลยจ้าต่อเลยคือถ้าแบบเป็นแค่อยากจะแบบสมมติว่าแค่แบบว่าอินสไปร์คนบางกลุ่มอะไรเงี้ยอย่างนี้ได้ไหมคะงั้นก็คือเป็นเมสเสจในการอินสไปร์คนอาจารย์คิดว่าน่าสนใจอาจารย์คิดว่าดีคือคำว่าอินสไปร์คนเนี่ยมันสามารถทำให้คน change และเปลี่ยนแปลงได้แสดงว่าเมสเสจที่เราอยากจะให้อินสไปร์คนเนี่ยเราก็ตั้งขึ้นมามันเหมือนกับอันนี้เราเริ่มทำสตอรี่บอร์ดแล้วเนาะคือเราให้มองชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการสื่อไปอย่างเช่นเมสเสจอินสไปร์คนเสียงเพลงก็ต้องเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าสนับสนุนตัวเมสเสจนี้ตัวแอนิเมชันก็มาสนับสนุนตัวเพลงนี้ตัวเมสเสจนี้แล้วเราก็ค่อยเหมือนไล่เรียงทำสตอรี่บอร์ดมันขึ้นมาให้มันสวยงามเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คิดว่าโอเคละมันเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วมันเริ่มเห็นชัดเจนแล้วว่าอะไรคือหลักอะไรคือรองอะไรคือเป็นส่วนประกอบเนี่ยครับแต่คือได้เหมือนที่พูดมาได้แต่แค่ว่าเดี๋ยวเราลงดีเทลกันเรื่อยๆแต่คิดว่าน่าจะโอเคครับขอบคุณค่ะได้จ้ามีใครมีไอเดียอีกไหมมาได้เลย อาจารย์ชอบไอเดียแปลกๆครับมาได้เลยไม่มีปัญหาแปลกได้ดีไม่ต้องทำตามแพทเทิร์นอาจารย์เอาที่ตัวเองชอบหาในเน็ตทำได้หมดเลยครับแค่มาคุยกันอย่างนี้แล้วปรับให้มันตรงกันแค่นี้ก็พออาจารย์จะเน้นทั้งตัวข้อเหมือนเมสเสจที่เราส่งไปในมัลติมีเดียนี้ด้วยนะกับตัวมัลติมีเดียที่เป็นสื่อเองด้วยอาจารย์ขอ2ฝั่งไม่ได้หมายความว่าฝั่งนึงต้องเด่นไปฝั่งนึงไม่ใช่นะได้ทั้งคู่ครับผมมีใครมีถ้ายังคิดไม่ออกจะถามอะไรนะครับไม่มีปัญหาครับก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาถามแล้วค่อยๆเริ่มกันไปก็ได้นะครับผมวันนี้ที่อาจารย์อยากให้เปิดถามกันในนี้ครับได้ยินไหมครับได้ยินจ้าโอเคเมื่อกี้ไม่ผมดับผมพูดตั้งนานโอเคจ้ะคือกลุ่มผมครับเขามีไอเดียที่จะทำสิ่งที่เรียกว่ากฎวิชาครับผมคือกฎวิชาของพวกผมนี่ก็จะเป็นเหมือนทั่วๆไปนั่นแหละครับแต่ว่าเราจะใช้วิธีการโปรโมทที่อาจจะใช้ต้นทุนที่น้อยลงแล้วก็อาจจะใช้อินเทอร์แอคชั่นที่น้อยลงเพื่อที่จะเหมาะกับสถานการณ์โควิดบ้านเรามากขึ้นครับผมจะเน้นเป็นเหมือนแบบเน้นเป็นออนไลน์เลยครับอาจารย์แบบเป็นเหมือนแบบเป็นเว็บออนไลน์อย่างเดียวครับไม่ได้สอนแบบว่ามีตึกมีอะไรเหมือนของคนอื่นเขาอะครับเก็ตไหมครับเป็นเน้นเป็น e-learning ใช่ไหมใช่ครับผมได้อาจารย์คิดว่าโอเคได้ก็เดี๋ยวเรามาลงเรื่องรายละเอียดตัว e-learning กันคิดว่าอาจารย์คิดว่าโอเคได้ครับก็คือสิ่งที่เราอยากจะส่งเป็นเมสเสจที่เราจะส่งไปในการทำมัลติมีเดียครั้งนี้ก็คือe-learning ก็คือพวกคอร์สออนไลน์คอร์สอาจารย์คิดว่าโอเคครับดีอาจารย์รู้ว่าแพลตฟอร์มไหนที่เราอยากจะไปไหม รู้อย่างแพลตฟอร์มเหรอครับใช่ถ้าเป็นแพลตฟอร์มผมอยากทำเป็นวิดีโอซะมากกว่าครับผมแต่ว่ามันก็จะมีทั้งเว็บไซต์ทั้งวิดีโอด้วยครับมันก็จะเหมือนกับเป็นเว็บไซต์ของกฎวิชาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพ
ราะว่าถ้าก็ที่คิดไว้ว่าถ้าทำเป็นพอดแคสต์อย่างนี้การที่ได้เห็นแต่ได้ฟังแต่เสียงเนี่ยมันอาจจะทำให้นักเรียนหรือที่มาเรียนด้วยไม่เห็นภาพที่เราสอนด้วยครับงั้นลองไปดูตัว Moodle Cloud นะตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า LMS ก็คือเป็น Learning Management System เราไม่ต้องไปทำเว็บเบสเองเราแค่เอาตัววิดีโอแล้วก็ตัวคอนเทนต์เนี่ยมาประกอบกันเป็น e-learning ใน LMS นี้ชื่อว่า Moodle Cloud เทอมที่แล้วอาจารย์สอน e-learning กับเนี่ยน้องมสวเนี่ยแหละปี 1 ป่ะปี 2ตัวนี้งั้นอยู่โอเคลองกลับไปดูอาจารย์โพสต์ไอตัว channel อาจารย์ให้พวกคุณยังยังมึงก็ถ้ายังวะคิดว่ายังนะคะเดี๋ยวใน channel อาจารย์มันจะมีเขาว่า e-learning course อยู่ให้ลองไปดูอันนั้นจะได้รู้ว่า follow guideline เป็นแบบไหนแล้วก็ใช้ตัว Moodle Cloud เนี่ยแหละมันจะได้ไม่ต้องไปขึ้นเว็บเองแล้วก็ใช้เป็น LMS เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่คิดว่าเป็นไปได้ครับดีครับแล้วก็อาจจะทำให้ครบองค์ประกอบของ e-learning ได้ก็ดีนะอาจารย์ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับผมจะลองดูครับขอบคุณครับโอเคจ้ะโอเคมีคำถามอะไรอีกไหมอาจารย์คะหนูมีค่ะเพื่อนถามก่อนก็ได้ของกลุ่มหนูอยากทำเป็น AR ค่ะแบบว่าเป็นเหมือนโปสการ์ดรูปวาดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเป็น AR ใส่คลิปที่แบบว่าเหมือนเป็นไทม์แลประหว่างวาดรูปตั้งแต่ต้นจนจบอะค่ะดีครับดีได้ทำได้เลยก็ทำเป็นทั้ง2อย่างนะครับก็คือ1ก็คือเหมือนที่อาจารย์บอกคอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆทำเป็น workflow ให้มันนิดนึงนะฮะว่าจาก1ไป2ไป3เป็น4ยังไงแล้วก็จำได้เปล่าว่ามีตัวที่เราพูดถึงเรื่องuser scenario แล้วเดี๋ยวค่อยเอาตัวนี้เข้ามาแต่อาจารย์คิดว่าไม่มีปัญหาเลยครับดีครับได้ขอบคุณค่ะโอเคมาแต่ทุกคนนะครับถ้าใครที่จะทำอะไรแปลกๆยากๆแนะนำว่าให้ศึกษามันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับโปรแกรมอะไรพวกนี้ไม่งั้นพอไปถึงแบบปลายเทอมมันจะจากเรื่องจะวาดเป็นสิงโตมันจะกลายเป็นแมวเหมียวเผลอๆเป็นตะเข้น้อยได้เลยมันเรามองไว้ว่าเราอยากจะได้แบบเป็นสิงโตเนาะแต่พอถ้าสมมติว่าเวลามันใกล้ๆเวลาไปเริ่มตอนช่วงแบบใกล้ๆปิดเทอมอย่างเงี้ยมันจะกลายได้แค่เป็นหนอนน้อยนะครับประมาณนี้นะอาจารย์แนะนำพูดก่อนมาได้เลยครับต่อเลยค่ะอาจารย์กลุ่มหนูนะคะจะทำเป็นเกี่ยวกับพรีวิวเสื้อผ้าค่ะแบบจะนำเสนอว่าเสื้อผ้าของเราสามารถใส่ได้ทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชายแบบนี้ค่ะเป็นเราทำเป็นเสื้อผ้าหรือเราทำเป็นมัลติมีเดียในออนไลน์เพื่อนำเสนอเสื้อผ้าอันนี้หนูคิดเป็นคอนเทนต์กันอยู่ค่ะแต่ยังไม่ได้คิดว่าจะทำมีเดียรูปแบบไหนโอเคได้ครับพอดีเมื่อกี้มันเป็นบอกเสื้อผ้าเลยงงเรากำลังคิดว่าเราจะเป็นมัลติมีเดียยังไงโอเคดีครับนั้นโอเคตัว product แสดงว่าเรามองเป็น product content ว่าเราทำเสื้อผ้าที่จะให้ใครได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายดีโอเคเรามีคอนเทนต์แล้วคราวนี้ก็ค่อยมาปรับดูว่าเราจะมาทำเป็น AR ไหมอย่างเช่นสมมติว่าเราใส่เสื้อผ้าเราก็ทำ mock up เสื้อผ้ามาอันหนึ่งที่ไม่ต้องที่มันกลางๆเช่นสมมติว่าเราเสื้อผ้าเป็นเพศหญิงเพศชายอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ให้คนอื่นเอากล้องมาส่องที่เสื้อผ้าแล้วขึ้นมาเป็นคอนเทนต์อย่างนี้ก็ทำได้อันนึงหรือเราจะทำเป็นแฟชั่นโชว์ของเสื้อผ้านี้แล้วทำเป็นมัลติมีเดียอย่างเช่นทำเป็นวิดีโอแล้วถ้าอยากจะทำเป็นอินเทอร์แอคทีฟทีนึงก็มาทำเป็นตัวYouTube ที่มัน clickable ได้อะไรเงี้ยครับลองดูแสดงว่าเราได้คอนเทนต์แล้วคราวนี้เราค่อยลองหาดูว่าเราจะใช้สื่อมัลติมีเดียเป็นแบบไหนเราจะได้ไปได้ในถูกทางตัวคอนเทนต์อาจารย์โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปรับเรื่องตัว channel ที่เราจะไปกันแล้วกันเนาะโอเค ค่ะอาจารย์มีคำถามอีกนิดนึงค่ะคือจำเป็นไหมคะว่าต้องแบบ
เน้นแบรนด์ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเน้นแบรนด์หรือบริษัทไหนอะค่ะหรือว่าแบรนด์ไหนก็ได้เลยเป็นแบรนด์เราเองยังได้เลยเป็นแบบเช่นสมมติว่าเราทำเลยว่าอาจารย์คิดว่าแบรนด์โขกหัวอะไรเงี้ยสมมติขึ้นมาเลยแล้วก็ทำเป็นเทคเป้งๆเนี่ยเลยแล้วก็เราลองดูว่าเราจะสื่อตัวนี้มันออกไปแบบไหนแค่นั้นเองครับอาจารย์ได้ทุกแบรนด์ไม่มีปัญหานะครับเอาก็คือคอนเทนต์ก็คือต้องการที่จะขายเสื้อผ้าหรือ PR เสื้อผ้านั่นเองครับง่ายๆโอเคดีครับดีค่ะขอบคุณมากค่ะครับมีใครไม่เอ่ยสวัสดีค่ะอาจารย์ได้ยินไหมคะได้ยินครับค่ะก็คือกลุ่มหนูแบบว่าจะทำเป็นเหมือนวิดีโอค่ะซึ่งเป็นวิดีโอเหมือนให้ข้อมูลเกี่ยวกับแบบว่าเป็นเรื่องของความเท่าเทียมทางเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่มีแบบยังไม่มีไอเดียในวิดีโอว่าจะทำประมาณไหนคือควรเพิ่มเติมไหมคะหรือว่าควรเป็นแบบไหนอาจารย์อยากให้ทำอินเทอร์แอคทีฟวิดีโอด้วยลองดูได้ไหมแบบอย่างเช่นสมมติว่าสร้างความเท่าเทียมทำเป็นซีนเหมือนคือถ้ามันไม่ได้ยากเกินไปถ้ามันไม่ยุ่งยากสำหรับเราเกินไปอาจารย์อยากให้ใส่ลูกเล่นกับมันบ้างเช่นสมมติว่าเราพูดถึงเรื่องความเป็นความเท่าเทียมของบุคคล LGBTQ เราต้องทำให้ดีอันนี้มุมมองอาจารย์นะอาจารย์อยากทำให้ดีเพราะว่าถ้ามันดีเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตจริงๆได้เลยทำเป็นเรื่องราวเป็นสตอรี่เหมือนที่เขาทำกันมาเช่นถ้าสมมุติว่า A ไปทำกับ B อย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น A ไปทำกับ C แต่ถ้า A ไม่ทำแบบนี้ A ไปทำอีกแบบหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ครับแต่เราอาจจะไม่ต้องลงไปรายละเอียดอย่างเช่นคอนเทนต์หนักๆเช่น LGBTQ มันอาจจะหนักไปแล้วมุมมองคนมันเยอะอาจารย์ก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวคนโดนโต้กลับอาจจะเป็นแค่ความเท่าเทียมกันระหว่างชายกับหญิงก็ได้อะไรเงี้ยครับมันก็คอนเทนต์มันจะเราไม่ต้องปวดหัวมากแล้วก็ทำเป็นซีนเป็นซีนาริโอเป็นอินเทอร์แอคทีฟกับมันนิดนึงเพื่อให้มันมีความน่าสนใจได้สอนเรื่องราวอะไรเงี้ยครับถ้าทำได้นะแต่อยากให้ทำลองดูครับลองดูแต่จริงๆเรามาคุยกับอาจารย์อย่างนี้ได้นะว่าอาจารย์หนูไปงั้นไม่ไหวหนูขอลดลงมานู่นนั่นนี่แต่เราอยากให้ตั้งเกณฑ์โกสูงไว้ก่อนนะครับผมได้ค่ะโอเคครับผมขอบคุณค่ะจ้ะใครอีกไหมเอ่ยมาเร็วอาจารย์คะคือกลุ่มหนูจะทำเป็นเหมือนแบบว่าโฆษณาขายสินค้าค่ะโดยเหมือนว่าตอนแรกหนูจะทำเรื่องคล้ายๆกับถุงเท้าที่มาจากขวดพลาสติกอะค่ะโดยตอนแรกก็จะพูดถึงจะถ่ายเหมือนแบบว่าเป็นปัญหาพลาสติกที่เราเจอแล้วก็มีเสียงแทรกออกมาที่พูดถึงปัญหาพลาสติกอะค่ะแล้วบอกว่าก็จะเป็นภาพตัดที่เหมือนว่าคนเริ่มมีการเปลี่ยนใช้ชีวิตแล้วก็แพนไปที่ถุงเท้าหรือว่าตัวสินค้าที่เราพยายามที่จะขายนะคะได้ดีแล้วก็อาจจะทำถ้าเราเน้นคอนเทนต์เลยอย่างนี้อาจารย์ก็คิดว่าก็ได้นะครับแล้วก็เหมือนกับเพื่อนเมื่อกี้ถ้าทำเป็นอินเทอร์แอคทีฟวิดีโอได้ด้วยก็จะดีครับลองดูนะอาจารย์คิดว่าน่าจะสนใจทั้งคู่อย่างเช่นดูประวัติว่าสินค้านี้ประวัติมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเคค่ะขอบคุณค่ะจ้ะมีใครอีกไหมเอ่ยถ้าไม่มีอาจารย์จะปล่อยแล้วนะจ๊ะอาจารย์คะ interactive วิดีโอนี่คือทำแบบยังไงนะคะเหมือนที่อาจารย์เปิดวิดีโอให้ดูวันนี้นะครับผมก็คือจะเป็นลักษณะของการใช้โปรแกรมนะครับก็คือทำอย่างเช่นมันจะมีซีนสมมติว่าเราทำให้ interactive วิดีโอหมายความว่าก็คือเราเป็นวิดีโอนี่แหละเป็นแบ็คกราวด์ข้างหลังแต่มันจะมี interactive ที่ว่าคนสามารถที่จะกดเลือก choice ได้ว่าถ้าสมมติว่า
A เนี่ยถือว่า A มีระหว่างมีซีนหนึ่งก็คือคน2คนเดินเข้ามาให้เลือกระหว่าง A เนี่ยเดินไปทางซ้ายหรือเดินไปทางขวาถ้าเดินทางซ้ายเราก็ให้คนผู้ชมเราคลิกไปดูทางซ้ายปุ๊บข้อซีนมันก็จะเปลี่ยนเป็นทางซ้ายหมดเลยถูกไหมฮะหรือว่าถ้ากดเป็นขวาถ้ากดให้ A ตัว A เนี่ยเดินไปทางขวาทุกอย่างก็จะย้ายไปทางขวาหมดก็จะเป็นอีกลูปหนึ่งอย่างเงี้ยครับอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นพวก interactive video ครับมีลองไปดูในอินเทอร์เน็ตก่อนก็ได้ว่าใช้โปรแกรมไหนได้บ้างมันจะมีพวก Captiva ที่ Adobe Captiva ที่ใช้อยู่ที่ทำได้อย่างนี้ได้เหมือนกันครับแล้วก็จะมีพวกที่เขาให้ใช้ฟรี30วันหรืออะไรพวกนี้ครับก็คือเราเตรียมซีนไว้ก่อนแล้วก็ในใกล้ๆ ending ของโปรเจกต์ก็รีบมาทำอะไรประมาณนี้ครับก็โอเคเหมือนกันเข้าใจพอเข้าใจไหมครับที่จะอธิบายค่ะก็ลองไปเซิร์ชในพวกอินเทอร์เน็ตเพิ่มก็ได้ครับว่า interactive video มันก็จะมีขั้นตอนวิธีการหลากหลายเลยครับโอเคอาจารย์คะแล้วก็ที่เรคคอร์ดไว้อะค่ะมันจะมีลิงก์ส่งไปที่เมลอาจารย์ใช่ไหมคะเรคคอร์ดไว้ค่ะที่เป็นไฟล์คลิปของเรคคอร์ดเขาจะส่งไปที่เมลอาจารย์แชร์ลิงก์เลยได้ไหมคะแบบว่าไม่ต้องลง YouTube ก็ได้ค่ะมันต้องลง YouTube เพราะว่ามันจะเป็นลิงก์เข้าไปใน Drive แล้วมันลำบากกว่าเดี๋ยวจะเอาลง YouTube ให้ง่ายกว่าอาจารย์ขอโทษทีนะอาจารย์ลงช้าขอบคุณค่ะจะรีบลงให้ครับผมโอเคมีใครมีคำถามอีกไหมโอเคถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับก็เจอกันอีกทีนึงสัปดาห์หน้าเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวอาจารย์จะรีบลงวิดีโอให้ภายในวันนี้นะครับโอเคโชคดีนะครับทุกคนแล้วก็รีบคุกได้เลยนะจ๊ะบายขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันครับ เปลี่ยนคำนี้ไงวะ